Til að mikið með að vera komin suður. Já, takk fyrir það. Komið til að hitta landsliðið, bara Já. Til ykkur í því. Ég fór bara fyrstu vel hérna í morgun og bara spennt fyrir þessu verkefni. Já. Þetta sem var sama rútina nú og vanalega, en hérna var aðeins meira flækjustig kannski þetta skipti hjá mér. Var á mér séð, en þetta listist allt, þannig að það var bara Þetta búin að vera að hlaupa upp og niður kirkjutröppunar á þér bara? já, ég hérna var nú með æfingar hérna á milli hátíðanna sko, en lét mig taka vel á því þá og var sjálfsögðu með í því, en ég bara líði vel á líkama og sál og hlakka til. Mm-hmm. Eitthvað af leikjum svona pyrir þetta umtalaða HM, þjóðurleikirnir núna í vikunni, hvernig lístur þú það, eða melgina? Bara mjög vel. Þetta hérna, þú veist, það er nauðsynlegt að fá eitthvað verkefni fyrir svona mót sem við náum að slípa svona það sem þarf að slípa og sjá hvað stöndum í öðru eins og Aron kominn að, þannig að prófa líka nýja hluti með nýjum mönnum og svona og það er þetta nýtt þessa leiki það líka og dagur kemur inn á líka, þú veist, svona leikir að gefa með ákveðnum svör við ákveðnum þáttum og þetta er, þú veist, þannig að við erum að nýta myndu bara eins og þeir og og svo líka bara mikilvægt sem við útrúðum okkur í vörninni sko, að við bara finnum okkur aftur aðeins svona rytman og taktinn í ákveðnum útfærslum sem við erum alltaf að vinna í, þannig að þetta er bara skemmtilegt sko. Og svo byrja bara alvaran og þá vonandi erum við bara andlega og líkamlega tilbúin í það. Þú er svo sem er reynsla af þessu og búin að fara á nokkur stórmótin. Svona leikir, hvað, fjórir, fimm leikir, svona því að stóri leikir bara fyrir rétt fyrir alveg HM út. Er þetta svona þröngur fyrirvari? Já, það er náttúrulega, maður getur alltaf svona rökrætt það hvað er svona gott að spila mikið að leikjum fyrir og svona mót sko, en ég held að ef við náum að dreifa kannski álæðinu nokkuð jafnt á leikmenn sko, þá er þetta ekkert að trufla okkur. Við oftast spila held ég 34 og jafnvel 5 leiki fyrir svona mót, þannig að við látum þetta er ekkert að trufla held ég einn eða neinn og svona kemur manni bara þeim að vera í gírin og fyrir alvegurna. En ja, Katar, já. Hvernig er það að spila handbolta bara í Katar? Bara ævintýri held ég. Ég hef aldrei komið að það og ekkert nálega þessum löndum hana. Jú, ég er með hann í Peking, svo ekkert meira hana. Þannig ég, þetta er svona bónus. Mm-hmm. Og ég mælum ekkert með því að fara hana. Þá langum við samt að upplifa sjálfum þannig að það gefur þessu smá bónus. Ég skal við ekki með það. Það er svolítið annað að fara til Katar á HM heldur en kannski margar annað landa í Evrópu sem er heimsótt marg oft. Þetta er náttúrulega stærsta mótið í heiminum, það má náttúrulega búast við og rosalega fjöldi á áhorfandi. Já, maður heyrir nú ýmislegt það að geti verið tómarhallir og geti verið fullarhallir og maður er bara að láta það bara koma í ljós. En þetta er stór mótið stór mót og það er alltaf vissan sjarma og það er bara innan hópsins mikið spenningur og hlakka til. Akkur er liðið sem ég að yfirgefi núna í þennan mánuð? Það er náttúrulega í fínum höndum og já. En hérna þú kemur bara ennþá sprækari þá tilbaka. Ég kem þreytur heim og tek einn dag frí og svo fer ég bara æfingu. Já, það er sána bara. Já, alls ekki verið bara sána í 24 tíman. Ég er voða spenntur fyrir seinna hlutunum hjá okkur, okkur í handbóltafélaginu. Við erum náttúrulega með, lentum í því að margir leikmenn lentu í meiðslum. Núna erum að vona þessi tíminn á svona að koma allana svona bróðupartinum að þeim aftur í gírinn, þannig að spennandi hlut er þá að gera sig okkur vonandi þegar við mótið hefst, þannig að maður vantar að geta svona ykkur á mótið við sjón sko þegar maður kemur tilbaka, þá tekur bara annar skemmtilegt verkefni við, þannig að og þetta er síðustu metar með mér á mínu ferli, þannig að ég er bara spenntur. Ertu ekki búin að segja það? En ég held að segja eiginlega nokkuð ljóst fyrir næst tímila, ég sé bara hættur hann. Þannig að maður getur býtu á jaxlinn eitthvað 2-3 fyrir á mánuði, sko, það er ekki vandamál. Þannig að þetta stórum og trufla mér ekki neitt. Nei.